Azul i wid yeqqaren azul. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Ad nerǧu kan ciṭuḥ ad d-kecmen irkelli. Mbeɛd ad nkumaṣi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk, azul a Leqbayel ɛzizen. Azul d aḥmayan. Ur ẓriɣ ara ma xtareɣ le moment lɛali i le live, mais quand même, uqbel ad tekcem kan, ad d-nawi akka yiwet n Lwennas Meɛtub, xaṭer tenfeɛ ula d taɣect-agi. Syin yeshel webrid, yezwir nekkni ad t-neḍfer. Syin yeshel webrid, yezwir nekkni ad t-neḍfer. Syin nagad qrib, ɣas d-yas aɣ-yesseḥḍer. Syin nagad qrib, ɣas d-yas aɣ-yesseḥḍer. Terza tmeɣra n ttejrib, win yeččuren lǧib nettnadi ad iṣeffer. Amkan yeṭṭef-it ur neɛti, wi yebɣan ad yestixer. Ah, a tawaɣit, nugi ad neffeɣ si yir targit. Ruḥ tmeggreḍ deg irgazen, ruḥ tmekkneḍ leqmer. Ruḥ tmeggreḍ deg irgazen, ruḥ tmekkneḍ leqmer. Igemmren ay idammen, nedret Ǧerǧer yenfeḍ. Igemmren ay idammen, Ǧerǧer yenfeḍ. Negra-d ar widen iruḥen, ass-a smen tagelmit nerra akkin lebḥer. Ma dagi neḥwaǧ-iken di tmura medlul ayɣer. Ah, a tawaɣit, nugi ad neffeɣ si yir targit. Bon, zemreɣ ad tt-id-ɣenniɣ am Lwennas Meɛtub, mais ɣennaɣ-tt-id Ḥmed Aberkan. L'essentiel, fkiɣ-as ciṭiṭuḥ n ṛṛuḥ akkagi, yeɛni, ur tewqim ara, ur tt-sxerbeɣ ara. Donc, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, ussan-agi yuzzel akk ciṭuḥ wawal, ɣef wid iceṭṭḥen, ɣef wid ittɣennin, la période-agi, les condamnés à mort. Nekk ad d-fkeɣ kan ṛṛay-iw. Le coup-agi i xedmen akkagi s Wayt Mangellat, wwin-t ar Bercy ad iɣenni, je suis sûr et certain, xas akken yebɣu yili, tella la complicité de l'État algérien, parce que c'est, à mon avis, c'est préparé, c'est vraiment préparé pour détourner un petit peu l'opinion publique. Wwten-d ɣef JSK, Mobilis, les sociétés nationales. Nekkni nerra-tt akk JSK, les sociétés nationales, ccɣel nhedder. Wwten-d Ayt Mangellat ad iɣenni la plus grande salle du monde, tettawi 20 000 places. Wwten-d akk, iwqeɛ-itt akk winna, a sidi. Bien sûr, il y a complicité, ur d-qqareɣ ara d winna-ten yesɛan iṣurdiyen i yekren la salle, mais je parle des gens, il y a des gens à daxel, à l'intérieur, qui sont complices du coup-agi. Donc, de la JSK sya, Ayt Mangellat sya, donc divisé pour régner. Nutni, mbeɛd, ils ont régné, xedmen-aɣ le coup-agi, les condamnés à mort. Yusa-d swaswa kan, xedmen-tt-id, wa yeqqar-ak Ayt Mangellat heggan-as la salle uqbel, ula d nutni heggan-d le coup-nsen uqbel, ẓran d acu xeddmen. Donc, préparent-tt-id swaswa, le verdict yeffeɣ-d, Ayt Mangellat ad iɣenni, la JSK truḥ ar Mobilis. Yeɛni, wwten amek ara d-wten, ara ɣ-settun arrac-agi, moi, c'est mon avis, hein. C'est ce que je pense. Donc, teẓram akk nekkni Leqbayel, aṭas n les lâches i nesɛa. Donc, ma tilim 10 yid-wen, tesɛa d les lâches, yiwen d argaz. Xedmet akken i wen-iɛǧeb, ruḥet akk, n'importe où. Xedmet akken i wen-iɛǧeb, ruḥet ddu d rebɛa medden, tlata d les lâches, yiwen d argaz. Akka i tga, akka i nga nekkni s Leqbayel. Alors que anda nniḍen, c'est le contraire. Gar Iṛumyen xaṭi. Ad ilin 10 yid-sen, tesɛa d irgazen, yiwen c'est un lâche. Nekkni newweḍ armi nuɣal d lekdeb. Mačči akka i ilaq ad nili, mačči akka i d nekkni, ur ẓriɣ ara acu ɣ-issawḍen ar ccɣel-agi. Donc, wigi akka i d-yurganizin Ayt Mangellat-agi, mačči weḥd-s kan, llan ugad i s-d-yurganizin, wagi yekran akka mačči weḥd-s, wagi i s-d-ixedmen akka, wagi i s-d-ixedmen déjà dduda ɣer uqerruy-is. Ad d-nawi Ayt Mangellat, alors que le consulat d'Algérie yeḥḍer, général yesserɣen Larebɛa, Ǧebbar-nni yeḥḍer, usan-d akk, uzzlen-d akk, sɛan imekwan-nsen, c'est que, nniɣ-awen-id, c'est un coup préparé, plus anwi d-gouverne, gouverne d Ayt Mangellat, axaṭer Ayt Mangellat, anwi i yettawi yid-s? Yettawi la vieille carcasse, Mḥemmed Aberkan, yettemɣaren am nekkni, i yettawi Wayt Mangellat. Wamma les jeunes ur ten-yewwi ara, parce que les jeunes ass-agi ceɣlen, wa yezwiǧ ara, wa yesɛa ara lxedma, wa atan ḥerraga, wa meskin tewwet-it ddunit ar d axeṣṣar, wa yettwali le désespoir, wa, ça fait que lukan d achanteur, yeɛni, les jeunes i d-wwin, ẓran ur ttṛuyusin ara, parce que nekkni ur nettaǧǧa ara, aql-aɣ nhedder ɣef les condamnés à mort-agi. Mais wwin-d Ayt Mangellat exprès, parce que ẓran anwa iheddren, ẓran anwa yekkaten ɣef teqbaylit ass-agi, mačči d les jeunes msakit, nekkni au moins neslek, nesɛa ciṭuḥ les moyens, nesɛa ixxamen, nezweǧ, nesɛa dderya. La plupart deg-neɣ ixeddmen ɣef teqbaylit, parce que nettkel. Dayen, nettkel ɣef yiman-nneɣ, ur ɣ-d-tuqiɛ lamana. Mais un jeune meskin, awi-d ad yaf amkan n lxedma. Awi-d ad yecɣel ciṭuḥ d ddunit-is, awi-d ad yedragi taqcict, awi-d ciṭuḥ n uxemmem, l'avenir ur t-yesɛi ara. Ass-agi, ɣelqen-as akk tiwwura. Rnu-yas lxuf, rnu-yas lxuf. Alors, imagine-toi un jeune ad yagad lḥebs, yeẓra ma iruḥ ɣer lḥebs, yeẓra c'est des années de perdu. Mais nekkni dayen, nekkni xas nhedder, wwin-aɣ ɣer lḥebs neɣ wwin ara, nekkni, on est toujours gagnant. Nruḥ kan ad nernu, ilaq ara tettum, ilaq ara tettum ay Iqbayliyen. Bon, iceggeɛ-d yiwen lettre d'un condamné à mort, s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Alors, aux innocents condamnés à mort et à leurs familles par un régime mourant pour un crime que le même régime a commis. Sachez que l'étendard de l'injustice n'a jamais flotté longtemps. Ce que vous subissez aujourd'hui ne vous fera que grandir encore plus, car vous étiez déjà des grands hommes, des grands hommes autant que vous êtes. Donc, a s-iniɣ, wagi i d-iketben akka ccɣel-agi, a s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Donc, kamagi tura, condamné à mort, il n'a rien à voir, meskin, avec ayen i s-sbabben. En plus, ẓriɣ à peu près la torture i sen-xeddmen bac akkenni ad hedren. Ẓriɣ acu sen-xeddmen, ẓriɣ le chantage i sen-xeddmen. Alors que wigi ar ass-a n wussan ur d-banen ara. Asṭayfi-agi, luked wagi, ar ass-a n wussan ur ten-nwala ara anda llan. J'aimerais bien ad ɣ-d-inim anda akka llan wigi. Est-ce que srewlen-ten l'Espagne neɣ Fransa, neɣ mazal-iten xeddmen yid-wen? Ils ont eu le courage, daxel n tkeṛṛust i t-nɣan, d wigi i t-yenɣan, mačči d arrac-nneɣ i t-yenɣan, mačči d 80 n medden ara yenɣen yiwen uǧeḥmum am winna. Nekkini weḥd-i ad t-nɣeɣ, aql-i d amɣar, weḥd-i, xas akken ɛlay, zemreɣ ad t-xenqeɣ, ad t-nɣeɣ. Alors, yenna-t am winna ad t-nɣen 80 n medden. Tixer tɛawed i blabla-nni. Uqbel kan, uqbel ad d-nernu kan yiwet lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ, ay Iqbayliyen, nekkni teẓram akk aṭas, aṭas i yemmuten, aṭas n warrac-nneɣ i nɣan, aṭas i l'incendie-nni, ama d tiḥdayin, ama d imɣaren, ama d igerdan imecṭuḥen msakit. Acḥal, acḥal i yerɣan, acḥal i iruḥen, c'est des jeunes, acḥal i iruḥen, yeɛni, rnu-yas le Covid, acḥal i yenɣa le Covid à cause de, d nutni, parce que ugin, ma tecfam, ugin les extracteurs-nni ad ceggɛen syagi, neɣ ara nceggeɛ syagi, ula nekk ad ttekkiɣ ad zuxxeɣ, parce que j'ai participé quand même un petit peu. Ara nceggeɛ syagi, ugin la douane, ugin ad ten-ssiwḍen, kra n wayen i yexdem Aẓar Rouge, ḥebsen-ten, donc le Covid-nni, nutni c'est des criminels, nutni c'est des vrais criminels. Nɣan, sserɣen medden, nɣan medden, nɣan les jeunes di lebḥer, srewlen-ten-id, ssufrin-ten, srewlen-ten-id, ruḥen ḍeggren iman-nsen ar lebḥer, msakit, acḥal yemmuten, yečča-ten lḥut, nɣan, sserɣen acḥal n tlawin, acḥal n warrac, sserɣen-ten di tmurt, tura diɣ rnan 80 nniḍen, sserɣen-ten diɣen, sɛan 49-agi, ad ten-nɣen. Ils vont les tuer. Donc, j'aimerais bien savoir anda llan wigi. Sin-agi i yenɣan akka aɛerbub-agi-nsen, anda llan? Ils sont où? Ils sont où? Asṭayfi-agi, umi qqaren Cetwan, Cetwan Muhenned, neɣ Muḥemmed, neɣ Mhenna, Cetwan Mhenna, donc Ǧebbar Mhenna, Cetwan Mhenna, même wagi nniḍen isem-is Mhenna, Ṣaleḥ Mhenna, même wagi Mhenna i s-qqaren. Wagi akk d tarbaɛt n Ǧebbar cukkteɣ, wagi yextar-d les Mhennat-agi, à partir n wass-a Mhennat-agi nekk ad ten-supprimiɣ akk di ddunit-iw. Les Mhennat-agi ad ten-kkseɣ akk di laṣel-iw neɣ di tudert-iw. Alors, Ǧebbar Mhenna, Cetwan Mhenna, Ṣaleḥ Mhenna. Nekk, j'aimerais bien ṣḥab Sṭif, ad ɣ-d-fken imawlan-is, ad ɣ-d-fken ayennat-agi, ad ɣ-d-fken d acu-t. En plus, teẓram akk afurgu-nni amek i teḍra, la police wwin-t-id, wwin-d aqcic-agi, ttberriḥen i lɣaci comme quoi tah, newwi-d win inɣan. Ça, c'est pas faisable. Xaṭer normalement, la police, elle est là pour le protéger, mačči bac ad tesken i medden. Tfehmeḍ? Normalement, la police ad tili discrétion totale. Quitte ad srewlen anda nniḍen, ad sɛeddin tabuqart, ad srewlen ar lkumisarya n Friḥa neɣ Iɛeẓẓugen, wala ad t-id-awin ar Larebɛa. Akka i xeddmen yergazen, wid ilaq. Mais nutni, tout est voulu. Donc, twalam même, mi ruḥen ad d-ffɣen kra n warrac tikkelt-agi, ils ont même menacé les familles des prisonniers-agi, ulac d acu xedmen, bac ur d-tteffɣen ara, bac ur ttṛaṣemblin ara. Ils ont menacé même, wwin-d un truc grandiose, qerɛen kullec, qerɛen akk, ama d la marche, ama d ayennat, c'est-à-dire ad ẓren belli nekni ur neswa ara, nekni ar ɣur-sen, ay atmaten, mačči d lɛibad, nekni d la poubelle ar ɣur-sen, nekni, nniɣ-awen déjà, nekni d ifrax n trisiti. Ifrax n trisiti meqqar sɛan lfayda, ad tessewweḍ, ad teččeḍ, neɣ ad tṛebbiḍ tayaziḍt, ad tesɛu timlilin. Nekni d tizit, d tizit, s Flytox, s Flytox, akken nɣan amecki, amzun ur ḍrint, amzun akk ulac akk d acu yellan. Donc, ay atmaten, wigi usan-d ad xedmen ayen n diri, usan-d ad xedmen ayen n diri di tmurt taqbaylit, ils ont reçu des ordres, ar ass-a n wussan ara xeddmen, ara xeddmen, ara xeddmen, mais ur ttṛuyusim ara. Wwḍen armi même ara xellṣen le sommet arabe-agi xedmen akka di l'Afrique, di Lezzayer, le sommet arabe xedmen-t ɣef laǧal les Kabyles, ɣef laǧal n drapeau, ur xdimen aucun avantage. D acu yesɛa lfayda le sommet arabe-agi? D acu d-yewwi i tmurt n Lezzayer? Yewwi-d interdit, interdit drapeau amaziɣ deg winat, Iɛerbuben-agi-nsen, anda akka tella la Coupe du Monde-agi. C'est incroyable, c'est incroyable. Wala Izzayriyen iṭeḥḥanen ad terfaden drapeau n Palestine, ad truḥen ar les Juifs, ad ig Rebbi ad d-zzin fell-awen les Juifs-agi, ad twalim d acu d les Juifs. Wellah ar tkerhem d lḥayat-nwen. Ẓriɣ belli tettagadem-ten ay Aɛraben, mais ad tkerhem lḥayat-nwen, ad d-zzin fell-awen. Ɣer wid ixeddmen akk les gestes-nni contre les Juifs deg winat, di Lqaṭer, aḥeqq Rebbi ad as-tendemmem. Amek Lqaṭer d Aɛraben, ils les ont reçus à bras ouverts, kunwi d les Algériens, vous n'avez rien à voir avec l'arabité, ad truḥem ad tuqam ad tawim drapeau palestinien, ad tuqam ad tawim drapeau algérien. D acu i yexdem drapeau algérien? Tu es éliminé, ur teswiḍ ara, d rrxis keččini. Tu es éliminé, la Coupe du Monde, ur tettekkiḍ ara akk. Acu txeddmeḍ dinna? Qui tu fous quoi? Rnu-yas télévision algérienne, boycottin. Teẓram belli terbeḥ Lmerruk. Eh ben, télévision algérienne a boycotté. Ur d-tesken ara belli Merruk terbeḥ, mais c'est pas possible. D wigi les journalistes, wigi mačči les journalistes. Les journaleux, wigi mačči les journalistes, wigi d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren n ddewla. Les journalistes wigi. Amek télévision tzemreḍ ad tessekneḍ tableau, les équipes irebḥen, ad ig Rebbi ma hwa d aɛdaw neɣ mačči d aɛdaw, xali c'est du football. Espèce de raciste que vous êtes. Vous êtes vraiment des cons, hein, les Algériens ifuḥanen. Mais wallah, ma trebḥem, ẓer acu ara d-tegrim kunwi. Hada amek ara d-tegrim, akka ara d-tegrim, akka ara d-tegrim, les Algériens. Dagi di Fransa déjà. Ha, saḥ, ad nettarra iviluyen meqqar gar ifenjujen-nwen, akka gar. Akka ara d-tegrim, akka ara d-tegrim. Ad nettarra iviluyen gar ifenjujen-nwen meqqar. Ad ken-nerr d inat n ivilu, stationnement n ivilu. Akken ara d-tegrim, a ccmayt, a yir zzerriɛa. Ma tettabaɛem kunwi, ma tessnem acu d. Voilà, donc, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa diɣen takit, très, très importante, i tmurt taqbaylit. Donc, Rassemblement Front National des familles des jeunes condamnés à mort, ur sen-ǧǧin ara, par l'injustice, toujours, toujours comme d'habitude. Ssekneɣ-awen-id la vidéo daɣen takit, n widak akkenni réellement i yenɣan, mi ar tura mazal-iten, ẓer anda d-ggran, ma di l'Italie neɣ d acu, kul yiwen anda yella. Tura ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, wagi d ayla-nneɣ, d azamul-nneɣ, wagi, lḥaǧa ur ilaq ara ad t-nettu. Anda nniḍen xeddmen-as tajmilt ḥaca nekni. Donc, ad wen-d-iniɣ, ad ken-weṣṣiɣ ay Iqbayliyen, surtout, surtout, ad demandiɣ le village-nni n Saḥel n Buzgan, n At Uzgan. Ma yella wamek ara txedmem ccɣel-agi, c'est très important. Ad txedmem tajmilt i weɣyul. Akka s-txeddmen anda nniḍen. Voilà, donc j'aimerais bien, akkagi dɣa, kullec acwari, tinqalin, tabarda, aṭfar. J'aimerais bien, yeɛni, moi je demande le village-agi Saḥel, neɣ village Tiferḍuy, les villages-agi d-xedmen akka, des villages propres, ad ruḥen lɣaci, ad txedmem tameɣra i weɣyul, txedmem tajmilt, ad tawim iɣyal akka, win yesɛan tabarda ad tt-id-yawi, win yesɛan tinqalin, win yesɛan acwari, win yesɛan akk lecɣal-nni n weɣyul akk, parce que c'est très important pour nous. Atan tettwaliḍ même leǧnas nniḍen rran-as tajmilt. Nekni ur ilaq ara nawi ddeɛwessu-ines, ur ilaq ara nawi ddeɛwessu-ines, parce que ixdem-aɣ lxir weɣyul, ixdem-aɣ, ur ilaq ara nawi ddeɛwessu, iɛum-aɣ ddeɛwessu, neǧǧa iɛerbuben, neǧǧa iɛerbuben ddeɛwessu tameqqraḥant, nessufeɣ Iṛumyen, ad nernu ddeɛwessu n weɣyul diɣen. Donc, acu ara wen-iniɣ, wagi d aqcic condamné à mort, wagi isem-is, je m'appelle Sifax Mamou, et le pouvoir algérien m'a condamné à mort. Voilà, Sifax. Iḥemmel ad iɣenni Meɛtub, iḥemmel, d achanteur. Aṭas i yellan nniḍen. التحرير الجزائري الدولة. Alors, acu ara d-nini? Dans le groupe E, en battant le Japon par 1 but à 0. Dans le groupe F, le Canada est officiellement éliminé après sa lourde défaite face à la Croatie par 4 buts à 1. Le dernier match de la journée opposera l'Espagne à l'Allemagne pour le compte du groupe E. Le coup d'envoi est prévu à 20 heures. Hat. Lmerruk ur tt-id-sseddan ara. D lɛib fell-awen. D lɛib, lɛib ameqqran. Wallah, vive le Maroc. Vive les Marocains. Vive le Maroc, vive le Maroc. U yerna, ẓad, lukan yeɛni, Ilaq ad ten-yawi nnif ad d-awin la coupe-agi du monde, a sidi. Ad tt-id-awin juste ɣef nneḥ n-agi. Mi qqaren Plzen. Axaṭer ukan tettwalim anda nessaweḍ Leqbayel, ha-ten-a d Leqbayel. Ville tesɛa un zoo anda i d-tejmeɛ les animaux. Wigini, aswayem akkagi dagi, c'est des animaux, atni d-urant d Kabylie, c'est des animaux i d-wwin si la Kabylie, i yella même yizem dagi. Donc, wwin-ten-id ar dagi, je sais pas en quelle année i ten-id-wwin ar dagi, mais j'en suis sûr, izem-agi tettwalim akkagi dagi, tura nɛeddi d'ailleurs ɣur-s ad t-id-nwali, c'est une famille. D'ailleurs, c'est la dernière famille akk i yellan zik di la Kabylie n yizmawen. Tura negren dinna ɣur-neɣ. Tura ad nɛeddi akken ad nwali izmawen-agi d-yeqqimen akkagi. Donc, c'est la dernière famille i d-wwin ɣer dagi, ar temdint-agi. Wwin-d une famille, tura ttɛicin dagi, en fait, après. Bon, ad nɛawed bac ad d-yini acu temdint. Azul fell-awen, voilà, aql-aɣ ass-agi deg yiwet n temdint mi qqaren Plzen, i d-yusan gar la République tchèque akked l'Allemagne. C'est une ville tesɛa un zoo anda i d-tejmeɛ. Voilà, donc Plzen-agi, neɣ Plzen-agi, donc wwin les lions, des lions, wwin-ten di la Kabylie. D'ailleurs, atan xedmen-as un truc, le panneau-ines dagi, bac ad tkecmeḍ ad twaliḍ Kabylie. Ba izmawen-agi llan, peut-être c'est les derniers, wwin-ten, atna ttṛebbin-ten dagi di tmurt-agi. Voilà, ad ẓren belli les Kabyles, mačči llan un peu partout, la Kabylie, elle est un peu partout. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ɛzizit fell-i, ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Et vive la Kabylie libre et indépendante.